Tripura Electricity Consumer Association ni bwkhaktwi hasteni chwngphrwng tang bedekni habanogo kaisa sanmung bwlai yapharjakha lukurokni kokno uansugwi. Aro manjakha association ni convener Horkishore Bhowmik, Molin Debbarma, Milon Chakraborty tei Mihir Debnath akosong. Swarnakamal স্বর্ণবর্ষা, 2 জুলাই থেকে 3 August. Mega lucky ড্রতে দুটি scooty, lucky ড্রতে ষাটটি স্বর্ণমুদ্রা। হীরের গয়নার মজুরিতে 75% ছাড় এবং সোনার গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়। থাকছে প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। এছাড়া যে কোনো হলমার্কযুক্ত গয়নার সমমূল্যের হলমার্কযুক্ত নতুন গয়না কেনার সুবর্ণ সুযোগ। স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আজই আসুন আমাদের আগরতলা এবং উদয়পুরের শোরুমে। শর্তাবলী প্রযোজ্য। আমরা আজকে ছয় দফা দাবিতে ত্রিপুরা ইলেকট্রিসিটি কনজিউমার অ্যাসোসিয়েশনের পক্ষ থেকে আমরা এখানে একটি বিদ্যুৎ দপ্তরের সামনে একটা বিক্ষোভ সভা করছি। তারপর আমরা এমডির উদ্দেশ্যে একটা স্মারকলিপি প্রদান করব। আমাদের মূলত দাবি, বর্তমান সময়ে যে কন্ট্রাক্ট লোড অ্যাসেসমেন্টের নামে গ্রাহকদের কাছ থেকে 5000, 6000, 4000, যার থেকে যে যেমনভাবে দিচ্ছে, তারা টাকা, বাড়তি টাকা নিচ্ছে এবং সেটা সিকিউরিটির নামে নিচ্ছে, কিন্তু রসিদপত্রে সিকিউরিটি লিখছে না। ফলে এই অন্যায়ভাবে এটা দেওয়া বন্ধ করতে হবে। কারণ আমি যখন বিদ্যুৎটা নেই, তখন আমার যে ছিল এবং বর্তমানে আমি এখন হয়তো কিছু বাড়িয়েছি, কিন্তু আমার তো প্রতি মাসে আমি বাড়তি টাকা তো দিচ্ছি। আমার বিল হয়তো কেউ 4000, 5000, 3000, যার যেমন উঠছে দিচ্ছে। ফলে দপ্তরের কাছে, প্রত্যেকের কাছেই আছে যে কে কত বিদ্যুৎ কনজিউম করছে। ফলে সেই মতো অনুসারে বাড়তি টাকা কেন দিতে হবে? তার জন্য যেটা প্রয়োজন, তার বদলানো, ওনারা সেই বাবদ কী নেবেন, সেটাও তো কোনো ধার্য সঠিক কিছু নেই। ফলে অন্যায় বা আমরা মনে করি এটা সম্পূর্ণভাবেই টিএসইসিএলের পক্ষ থেকে বহন করা উচিত। আমরা তার জন্য এটা বন্ধ করতে বলছি। এবং তার পাশাপাশি সর্বনাশা যে স্মার্ট মিটার, সে স্মার্ট মিটার বন্ধ করতে আমরা বলছি, যে prepaid smart meter, সেটার মূল উদ্দেশ্য হচ্ছে বিদ্যুৎকে সম্পূর্ণভাবে বেসরকারিকরণ করে দেবে। আপনারা জানেন, ত্রিপুরা রাজ্যের মোহনপুর, কৈলাসহর, সাবরুম, মনু, এরকম বেশ কয়েকটি ডিভিশনকে বেসরকারি মালিকের হাতে তুলে দেওয়া হয়েছে। তারা বিলিং করছে এবং সেখানকার যে গ্রাহকদের যে অবস্থা, আপনারা পত্রপত্রিকার মাধ্যমে আপনারা নিজেরাই জানেন সেখানকার গ্রাহকরা কীরকম দুর্ভোগ পোহাচ্ছে। তাদের কোনো পূর্ব অভিজ্ঞতা নেই। ফলে সেই সারা রাজ্য জুড়ে যদি এটা বেসরকারি মালিকের হাতে তুলে যায়, গ্রাহকদের অবস্থা চরম দুরবস্থার মধ্যে পড়বে। ফলে আমরা এই অবৈধভাবে যে স্মার্ট মিটার বসানোটা, prepaid smart meter বসানোটা আমরা বিরোধিতা করছি। আমরা বলছি যে এটা বন্ধ করতে হবে। আমরা যে All India Electricity Consumer অ্যাসোসিয়েশনের affiliated Tripura electricity consumer association, আমরা সারা দেশ জুড়েই এই স্মার্ট মিটারের বিরুদ্ধে আমরা আন্দোলন করছি। এই রাজ্যেও যাতে স্মার্ট মিটার যাতে বন্ধ করে, বেসরকারিকরণ বন্ধ করে, সেটার দাবি আমরা জানাচ্ছি। এর জন্যই আমরা আজকে এসেছি। এবং আপনারা আরেকটা জিনিস জানবেন, লাইনম্যান নেই, ফলে বিদ্যুৎ কোনো কিছু হলে পরে সঙ্গে সঙ্গে কোনো সারাই হচ্ছে না। আমাদের দাবি, প্রত্যেকটা ডিভিশন, সাব ডিভিশনে পর্যাপ্ত সংখ্যক লাইনম্যান এবং অন্যান্য কর্মী নিয়োগ করতে হবে। আপনার পরিচয়? আমার নাম সঞ্জয় চৌধুরী, আহ্বায়ক ত্রিপুরা electricity consumer association. Lembusora Bagbari o tongma Rajashri College of Education and Skill College Tripura haphang bai gosimung manjak tei Tripura University ni affiliated eba rwngkhungo chitokjak kaisa English medium college. Oro Physics, Chemistry, Mathematics, Botany, Zoology, Human Physiology, Geography, English, Kokborok, Political Science, History, Education, Philosophy, Sociology o subject rok pori rijago. O rwngnok kotoro porinairokno All India Competitive amjokmungrokni bagwibo magwnangno phwrwngjago. Rwngswrwngnairokni bagwi thwgwi juda mentor tongo tei tongo bus malkhungni sepsap. Tongo kuchuk beremni laboratory, smart class, babai bwrwi naithok khwrangjak tongboyarni bisingo songchajak. Rajashri College o kha srangwino sap sutra nobo chawi lekha pora khlaiwi mano. My name is Pinky Debbarma and I'm pursuing BSc in Geography Honours. Rajashri College is one of the best colleges I have ever met in my life. The teachers, the faculty, they provide us to empower in our life and to go for our beautiful future in our life so that we can grow in our daily life. And the teacher, they provide us mentor and they teach how to do the PowerPoint presentation, and they encourages us to know about more ability to grow in our environment. Ani mung wngkha Relax Debbarma, ang Geography department ni. O college o ang tak second year o kwlaio. Bebak mane chwng je college o kwtal phaimani teacher rok chwngno onek guide khaikha, kwtal kwtal manwi phwrwngjakha, jemon chwng public din rok swrwngo, bahai khe student rokno interact khainani, hwnkhe class o bahai khe chwng dolok bai cooperate khai tongnani. Above the education, college chwngno kwbangma manwi phwrwngo. Tak nwng naidi modern technology rok phai tongo, AI rokni, amorok phwrwngjago. Tei chini internal rokni bo kahamno, exam rok kaham khe cholio, phwrwngma rok kaham, teacher rok belai no guide khaio kaham khai chwngno, jani chwng mung swng maya wng tongkhe swngkhai teacher rok personally chwngno phwrwngo. Hwnkhe chwngno jani suppose chwng tabuk kunu mungsa se problem kwlai tongkha, hwnkhe teacher rok belai no chwngno kaham khe bujogo, je bo lama tei bwrwi khe thanai, chwng lama hamya kwlai tongkha, borokno chwngno tuna naio kaham lamao. Chwngno mushroom plantation rok phwrwngo, wngkha khum kaima rok phwrwngo, plantation of plants and other than that computer skill rok phwrwngjago, because modern day o modern technology ma porinai, chwng modern technology poriya hwnkhe chwng belai tola kwlwi thanai, tola kwlwgwi thanai. Thank you. My name is Isha Bhowmik from 6th semester Physics Department of Rajashree College. This college provides a great opportunity and lots of facility to learn, to and endure the knowledge and learn more skills in the life. And yeah, I learned a lot of skills from this college, and now it's very useful to tackle with the day-to-day life and to deal with many biggest universities and biggest fields. Thank you. Haikhe leryawi tinino phaidi nini ani jotoni college, Rajashree College of Education and Skill, Nikuma, Bagbari, Lembosra, Tripura. Kokduk number 9873673875.